अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir ói giyé. Foila sátot mare ziín niki Arkanottún Mog bagiye oinno decót lizaibóu buli hoi, Bormar dá Thailandor border Yawdi mare zoma gorí raikké dé ítarar hálotor babote, ar Bangladecót mare Rohingya ókkol zulumore bordac gorí nofari farar gaidi inodda, ar UN ziín niki asé, itarar torfóttun Rohingya ókkolore lagatar modot goríbo de híinodda, aró endilla Mog bagir torfóttun Aikkabot hámla goredde inor babote hoiyum buli acá gorí. Ziín Rohingya ókkol Arkanor bútore asé, itarare Mog bagi ziín niki asé, itarar torfóttun dhoilla bodhoilla torika, dhoilla bodhoilla lalsi ókkol daháiyore Arkanottún Rohingya sára zomin banaibólla, ziín Rohingya ókkol Arkanor bútore asé, hás gorí Butidong Mongdong mare asé, itarare dhoilla bodhoilla lalsi diyóre oinno mikká fanir rasta loi, cúanar rasta loiyóre foóñsai dolla kucíc gorér. Ar héçe bútore becá-becí Rohingya ókkol itarar fáñdor mare foriyóre becá-becí zulumor mare zindigi goredde yiánore dahá zar. Endilla ziyán niki Miyawadi asé Thailandor dá, ziyán niki Bormar borderor hañsar mikká, Miyawadi mare becá-becí Rohingya ókkol hás goríyore 2700-or uore foijjonto óibo buli hoiyóre yó endilla hóbor faa giyé. Ar 2700-or uore Rohingya hítara ehón háiti loiti becá-becí muckil. Ar ziín niki maiyafuain asé, híinore dhikká goijjé, héçe bútottun amoto hoicca mela fuain asé de hítarare dhikká goijjé, baade ziín niki gura fuain baade beçain asé, inore dhikká goríyore, héndilla goríyore rakér. Ar ziín Mog bagi ar PDF baade KNU-r member ókkol asé de hítarar torfóttun nojuwan maiyafuain híinore tarar torfóttun mone hoó de héndilla goríyore estemal gorér. Ar ziín niki family ókkole thiañ foicá di no fare de hítarare beca diya ziín Thailandor magi hána asé, inor mare bisi feler hoó de yiánor yó hóbor faa giyé. Ar ehón Miyawadi mare ziín niki Thailand asé, itarar torfóttun karun lofalanor zoriya dhoilla bodhoilla muckilat ókkol samna gora foredde eçe malumat ókkol endilla hóbor no faiyóre yó becá-becí duk tokolif loiyóre zindigi goredde endilla yó hóbor faa giyé. Ar fúañti fúañti Arkanor bútore ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara Rohingya koumor uore lagatar zulum ottasari ókkol goredde inore bordac gorí no fari becá-becí Rohingya ókkol Bangladecor héçe farar gaide asé. Ar héndilla ziyán niki Bangladecor mare farar gaide héçe 8 tarikka 33 zon foijjonto Rohingyare ziín Bangladecor BGB asé, ítara dóri felaiyé hoó de yiánor yó hóbor faa giyé. Ar héçe bútore no zon maiyafuain, 10 zon morotfuain ar gurafuain 14 zon, kula hale 33 zon hoó de yiánor yó ziyán niki Sodor Unionor mare asé de Amtoli Aryan Project hoó de yún ziyán niki asé, yiánor mare hás goríyore uggwá operation solonor mare dóra foijjé buli hoiyóre yó hoiyé de yiánor yó zana giyé. Ar ítara dóra foijjé de ín beggín Rohingya, ar tarar torfóttun boyan diyé de añárare Mog bagiye becá-becí zulum ókkol gorér, háito loito no der, asé de íno hári lizar goi. Ar din bodin maiyafuaindor uore ottasari gorér, endilla dhoilla bodhoilla torika loiyóre thiañ foicá usól gorér de ínore bordac gorí no fariyóre añárar torfóttun endilla Bangladecor mare honó dhila nizor jan basaibólla aiccí de buli hoiyóre Rohingya ókkole endilla boyan diyé de yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki Rohingyar mamela asé, ínore duniya thíyar torfóttun dóriyóre ekkán hál niyalaibolla buliyóre international conference uggwá goríbolla, zibá niki Bangladecor Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus hoó de ibár torfóttun duniyare recommendation donor zoriya UN General Assembly torfóttun uggwá resolution pass goijjé de ibár mare e bosór goríbo buli hoi faisala ekkán goijjé de héçe. Bangladecor torfóttun Rohingyar mamelare hás goríyore priority hísafe dibolla ar Bangladecor nomainda hísafe Rohingyar mamelalla ham goríbolla zibá niki Dhaktor Kholilur Rahman buli hoiyóre Dhaktor Yunusor torfottún mokoror goijjé. Ibá endilla UN or mari sófor giyé de héçe, zibá niki UN Secretary General Antonio Guterres asé, ibá loiyóre dol ói endilla mocora ókkol goijjé de yiánor yó zana giyé. Ar híbar torfottún tuñí zibá niki Cox's Bazar elakar mari Ruáingga ókkolor kemor mari sófor giyó de híbar mari tuáñr hálot ziín niki nozoriya asé, híba mutabek aij foijjonto asé né fusár loi, ebar añár nozoriya ó de ek dhoilla asé. Ar 12 lak foijjonto Ruáinggare aijja hoek bosór foijjonto óiye de sára diyé de yiánolla cúkuriya goijjé. Ar ziín niki UN Secretary General or torfottún hás goríyoré Ruáingga koumoré hána finar modot ókkol goríbolla Bangladecót asé de híinoré yó, ar Arkanor bútore asé de hítararé yó Bangladecór héçagottú zaiyóre modot ókkol goríbolla fúañti fúañti zetará niki modot goríbo hítarar janor malor héndilla fadde hítarar dedde hítarar hefazot táke fán híinor babote yó mocora goijjé. Ar ziín niki deri foijjonto Ruáingga koum zodi táke de óite gile Arkanolla, Bangladecólla ar oinno dákor dec ókkol asé de ítaralla beca beci muckilati hálot loiyóre samna gora foribó buli hoiyóre yó hoiyé. Ar zibá niki Kholilur Rahman hoóse ibár torfottún hoódde ehón Arkanor hálot beca beci betala, ar héndilla betala thaimor mari duniyar torfottún honó hotá gorí nuaiyé de óite gile ítara wacca duniyattún hóraf ói zaibói, ar duniyattún hótom ói zaibói. Ar ziín niki bidecór modot ókkol hás goríyoré gorér, iínoré fissá zaito nodi, muúmikká aró lagatar zorurot mutabek ana foribó buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki modot goróiya ókkol asé, hítara tuáñr konthak mutabek hás goríyoré ziín niki asé iínoré estemal goríyoré ítarar jan basaibar ziín niki modot ókkol asé iínoré lagatar goríbolla dorhás goijjé de yiánoré yó íbar torfottún kobul goijjé de yiánoré yó zana giyé. Ar héndilla Dhaktor Yunus loi ziín niki international global commercial zibá niki boithók óil ibá mari yó dol óiye de iínor babote hoiyé. Ar zibá niki UNDP r administration zibá niki asé administrator híbar loi yó Dhaktor Kholilur Rahman loiyóre dol óiye. Ar zibá niki peacekeeping force or zibá niki zimmadar Secretary General Pierre Lorix hoóde ibár loi yó dol óiyoré héndilla dui decór dormiyanit ar ziín niki Ruáingga ókkolor hálot asé, iínor mari hotá peacekeeping force or ki ham asé, iínor babote yó mocora goijjé hoódde yiánoré yó zana giyé. Kintu ziín niki Ruáingga ókkol Bangladecór kemor mari asé, ítara ehón beca beci duk tokolifor hálot loiyóre zindigi gorér. Héndilla goto hailla yó uggúa video dekílam de, uggúa maiyafuaré ligiyé goi, lizaiyóre héndilla kidnapper ziín niki asé, ítarar torfottún maiyafua híbaré bañdíyoré beca beci mara dóra gorér. Ar mar de héçe maiyafua híbaye abas der de, "Ó ma, thiañ bóri dese na, thiañ dese na," en hoiyóre héndilla bafmaré request gorédde dahá za. Héndilla din bodin ziín niki Ruáinggar gura fuain ókkol, maiyafuain ókkol, beçiyain ókkol ziín niki asé, iínoré Bangladecór kemor mari hás goríyoré kidnap ókkol gorér, ziín niki dahañit ókkol asé, ítarar torfottún zulum gorí goríyoré thiañ ókkol usól gorédde. Héndilla ziín niki ham ókkol asé, iínoré Bangladecór hókumotor zimmadar ókkolor torfottún hás goríyoré action loonnan beca beci zorurotor thaim ói giyé goi. Ar kessú kessú zaga ókkolor mari action loor ar kidnapper ókkoloré dóredde héndilla yó dahá zar, kintu sóiyi action beggín clean goríbonnan beca beci zoruri. Fúañti fúañti ziín niki Ruáingga ókkol asé, ítarar torfottún héndilla cooperate gorónnan ó beca beci zoruri de yiánoré yó dahá zar buli hoiyóre héndilla Ruáingga ókkolor murubbi ókkole hoódde yiánoré yó dahá zar. Ar ziín niki Ruáingga ókkolor zindigi asé, iínoré torki ódde dahá no zar, din bodin zulumor mari fori zargói. Ar tará ódode milmilat óibolla kucíc gorér buli hoilé yó héndilla milmilat ódde dahá no zar. Ar milmilat óiye buli hoiyóre duniyar muúntu gale elan gorí felaiyé, kintu honó hotá milmilator ham ókkol soledde héndilla dahá no zar. Ítara duniyar muúntu elan gorónor baade duniyaiye dhoilla bodhoilla editorial content ókkol banaiyóre Ruáingga ókkolore bodnam goríbolla yó héndilla yó kucíc ókkol jari rakédde yiánoré dahá zar. Fúañti fúañti kessú héndilla Zin media ókkol Indiyar asé, ítara Ruáingga ókkolore kemor mazé training der, ar átiyar ókkol ISI torfóttun der, ISI hoilé zin Pakistanor intelligence office asé, ítarattún átiyar ókkol der, ar Mog bagire ítara sairgúa party miliyóre endilla hámla goríbolla beca beci toiyari ókkol gorér, en hoiyóre zin niki outpost buli hoiyóre, first post buli hoiyóre Indiyar news asé, ibáre zin Mog bagir loiyóre alliance asé de media ókkol, hás goríyóre Asomor mazé Mog bagir loi interview diyé de, héndilla zin media ókkol asé, ítara article leké de inore Indiyar zin niki fascist media ókkol asé, ítarar torfóttun lekíyóre Ruáingga ókkolore bodnam goríbolla buliyóre kucíc gorédde, yíanor yó dahá zar. Ar Arkanor mazé 14 wán foijjonto ton Mog bagiye lofélaiyé buli hoór, kintu zin niki basi asé de eçe, ziyán niki Arkanor razdán, hás goríyóre ehónor thaimor mazé aikká basé de yíanor mazé yó sairó dhakottún Mog bagiye hámla ókkol gorér buli hoiyóre endilla Mogor hóbor ókkolor mazé lekédde dahá zar. Ar zin niki Mog bagi ókkol asé, hítarar torfóttun yar age hámla nogoilleyó military torfóttun héttu táiyóre endilla beca beci hámla ókkol gorónor zoriya zin niki Mog bagi ókkol asé, hítarar torfóttun hás gorí hámla goijjé. Kiyólla hoilé yar age Mog bagire military councilor torfóttun dure dure endilla dhakor, sairó dhakor hañsar farar eggín beggín tulí diyóre military post ókkol banaiyóre endilla zin niki Ratidong, Punajueng, baade Poktor, híkka dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol marer buli hoiyóre endilla Mog bagiye foónor zoriya Mog bagir torfóttun endilla mozbutir sáte hámla ókkol gorá zadde buli hoiyóre endilla Mog bagir media ókkolor torfóttun lekér. Ar ehón baki asé de Meong, Chowphiu, baade Aikaf. E tinnán town foijjonto baki asé. Inor yó joldittú joldi lofélaibó buli hoi Mog bagir torfóttun endilla elan gorér. Fúañti fúañti Mog bagiye Mogwe Daing, Pokko Daing, Iraudi Daing zin niki asé, zaga inor mazé yó PDF loi miliyóre Bormar military loi mukabela gorér buli hoi endilla elan ókkol gorédde, yíanor yó dahá zar. Ar Mog bagir zibá niki mujeng asé, ibá óilde Yakita Thalenzin zibá niki asé, Mog zati baade ar hár uggúa zati tarár théngor zuta endilla óiyore, tarár torfóttun zibá niki Ju Jodeng 2020 mazé Arkanore azad goijjúm buli hoiyore zibá sóforot laimmé, aijja 2025 foijjonto azad gorí nofailleyó tará zin niki homabadi koum asé, itarar uore zulum gorar mazé kamiyab óiye de yíanore dahá zar. Fúañti fúañti Arkanor mazé Mog bagiye Moge hon hon torika loiyóre zulum ottasari ókkol Ruáingga koumor uore hon hon torika loiyóre fosad ókkol tuillé de inor babote military torfóttun endilla duniyar muntu report ókkol dedde yíanore dahá zar. Kiyólla hoilé zettót mazé military loi ducmon ói giyé goi, hétunor mazé military ye tará goijjé de crime hínor babote endilla duniyar muntu fo ófan endilla yó dahá de dahá zar. Ar duniyar torfóttun action loibo buli hoiyóre beci maincé, beca beci Ruáingga ókkole entezar gorí táikke. Aijja bout bosór ói giyé goi, honókka de action lodde nái. Kiyólla hoilé UN peacekeeping force zibá niki asé, ibáre genocide or mazé hámaka foóñsa foré Ruáingga koumor mazé deféraito buli 2017 ahéri ahéri hámaka foóñsaito. Aijja Ruáingga koumor zedún niki organization ókkol asé, peacekeeping force aiyó, añáráre basailó, añáráre maredde, añáráre bisar do, endilla hoi hoi guzorileyó honókka de duniyaiye, honókka de dece sóiyi goríyore aiyóre modot gorédde nái, kintu lip service dedde yían beci dahá zar. Yíanolla Ruáingga koumore honikka nodibó, nizor hók nizottú luwa foribó de yíanolla nizore nize oinno mikká tíyai óile mozbut goró, takot ola bano, baade nizor hókolla beggíline hotá hoiba buli acá gorí. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Añára Ruáinggar hóbor lagatar muntu saite mone hoó de digile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de digile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.